Ndopase mboni kwina kulikonse kumene muli. Tentheli monse pano pa radio lomwe. Muli ndine ticha wanu Rodi ine kapena kuti munyanane. Mosatalikire ya. Tifuna kuvinira. Tifuna kutembenuza phazi pa. Kutembenuza phazi. Malo movina ndithu ndi kuphazi. Timavinira pansi pamwamba pa phazi. Nthawi imeneyo bambo stepe yathu ili imodzi tikuvina mozungulira akazi ali kumasoku ife tili kumbuyo. Muli bwanji ndipaseni moni. Ati wafika pa radio munyanane timakunyadirani kwambiri ndopaseni moni. Etu muli bwanji ku group ya ticha okondedwa. Muli bwanji kumene. Maxwell muli bwanji. Maxwell Pesta muli bwanji ndipaseni moni. Plaza wanga okondedwa Plaza Musa muli bwanji ndipaseni moni kumeneko. Osa wala nkulu wanga Goodson muli bwanji ndipaseni moni. Ati nanga Mr. Shabadwa muli bwanji inuyo timakunyadirani kwambiri. Nanga wakulu wa Mpandeni muli bwanji inunso ndipaseni moni. Nthawi imeneyo ziko likukoma kwambiri. Nthawi imeneyo ziko likukoma osati pano. Pano ziko sili kukoma yaye. Etu kumadi ambatata nkumati ziko likukoma. Nthawi imeneyo kumunda kukupezeka minkhaka osati za pano. Kumunda kukupezeka mbatata yokha. Minkhaka bambo tikati tikapita kumunda osabwera kumsanga yaye. Kuli zokudya idya kumunda nthawi imeneyo. Pano ngati kuli munthu wamakani ndi wandale. Pano pangati kuli munthu wamakani kwambiri ndiye ndi wandale. Wandale ndi wamakani kwambiri. Ukamamuuza mamva zake zokha. Kumuuza kuti amusatenge ndrama kupitisa ku Eastern Bridge uku akungopanga makani. Akuti yaye uzi wachaniwe. Anthu andale makani. Amazayaluka nthawi yovota. Izi mwapangapa zimusapangeso kutenga ndrama kupitisa ku bushale. Musatenge ndrama zikupitisa ku bushale. Wandale makani. Kupanga makani kwa basi. Kuti koma Ford ya musuta enuyo. Ford ya mukusuta enuyo. Ayi. Tamva Richard Chimwendo Banda akuti ayi MCP yabwera kuzakhala. Kubakwaje kumeneko. Anthu mwafika point yokuba kwambiri mbomamu kumango oba deire kumango mveka ndi fungo lokuba ndemo kane kuti MCP yabwera kuzakhala. Ayi zona di mwina mwabwera kuzakhala nanga chikulimbisani mtima ndi chani. Koma lero chimene mungachiziwe ngati mukuona kuti inu mwabwera kuzakhala opposition ili mmizi.
panopa opposition ili m'mizi. Musamagodoke kuti a DPP sakukutsutsani. Musamagodoke kuti a DPP munagula mukuyendera limodzi, koma chimene mungachiziwe ndichonena kuti ndikuti tu opposition ili m'mizi. Opposition ili ndi agogo kumuzi. Opposition ili kwa amene akudya mbatata ndikulowa. Opposition ili kwa amene akupita ku chipatala osapezako mankhwala. Amene ndiye ndi wa opposition iyo. Ameneyo ndiye ndi wa opposition. Musamagodoke mukamaona anthu m'misonkhano mwanu nkumanena kuti MCP idabwera kuzakhala. Osapusisika. Ino azigogo budada miza m'mizi mukuti muzapasa ndalama. Mukuona ngati gogo amene uja kukondwa. Mukuona ngati gogo amene uja kukondwa. Mukuona ngati anyamata aja munanamiza kuti muzapasa ntchito 1 miliyoni aja kukondwa be mpaka na lero. Mukamaona amasikini akukulondolani m'misonkhano mwanu mungoti basi. Wina alesa amene akupezeka pa msonkhano wa MCP kumakavina pamene punkumapasidwa 2000 maskini. Mukamaona m'misonkhano mwa MCP mukuzaza anthu muziwa kuti amene aja ndi amaskini. Akupita kuti akapasidwe 2000 ma 3000 awandawa. Zitukuko zavuta kwambiri, zitukuko zikukuvutani kwambiri. Lero chimene chikuziwa anthu a MCP kugawirana msima, kugawirana mpunga wandiyo nyama. Amaskini onse akapezeka kumeneko. Ngati mukufuna kudya nonse okonda kudya tapitani ku msonkhano wa MCP mukapasidwa zakudya kumeneko. Anthu akupasidwa nyama mpunga kumeneko. Amaskini nonse tiyeni mukapezeke ku msonkhano wa MCP mukadye. Ati munyanani wachipongwe kwambiri. Ino simukuona makripi akuyenda amaskini akulandira zakudya. Simukuona zimenezi? Amaskini akupasidwa zakudya. Ngati ndikunama tayang'anani pa Facebook. Tayang'anani ma WhatsApp muzapeza kuti anthu a MCP atavala zitenje akupasidwa zakudya. Simakhala choncho. Richard Chimwendo Banda musaposeseke ndi anthu amene akubwera m'misonkhano mwanu. Ndi amaskini amene mukumapasa ma 2000, amene mukumapasa zitenje, amene mukumapasa ma t-shirt, koma munthu weniweni wovotayo salandiraso t-shirt yaye. Munthu weniweni wovota salandiraso chitenje yaye. Munthu weniweni wovota salandira ngakhale 2000. Iye amangopita kukavota. Pashopo musamale kwa mbere. Zonse zimafika pano pa radio lomwe. Munyanani Road ine ndiye zina langa. Tiyendere limodzi ndikoti. Ali waka kuvina ndi kuseri kwa phazi. Muli bwanji ndipaseni moni. Anthu akwa Ndombole muli bwanji, kwa Mikate muli bwanji, kwa Kumanzi muli bwanji, kwa Namiwa muli bwanji, osaiwala kwa Chimiko muli bwanji ndipaseni moni kumeneko.
Akwa kumazi muli bwanji kumene kwa Graston muli bwanji. Osayiwalanso uko ngamwani 1 ngamwani 2. Muli bwanji ndikupaseni moni. Tiyendele limodzi ndikuti afumu abeula muli bwanji ndikupaseni moni. Nanga inuyo ino. Twakapichi. Ati muli bwanji. Nkhani tu ndi imeneyo basi. Nkhani ndi omwe imene ndabweretsa pano. Ati mwabweretsa ndani imene? Mukuziwa kale. Waisoni Machado. Nyamata amene akufuna kuti atengeso kansala kumeneko. Ayike chitukuko osati mbava zinazi. Kumatenga ndalama kumapitisa kwina kwake. Nyamata amene sakufuna zimenezo Nyamata amene Waisoni Machado sakupanga nawo pada amene. Akufuna kuzatukula dera limeneli. Kukhonjeni muli bwanji. Waisoni Machado mwamulanthira bwanji kumeneko. Osangozuka mama wa basi zipwempwe nene kuno. Basi manthongo to maso. Mwati mufuna kukayimirira kansala. Akatundwa jese amenewa awa ndi akatundwa awa. Takonsekerani kumeneko kwa Salubeni, takonsekerani kumeneko kumindimu ikhonjeni, takonsekerani kumeneko Nyamata wabwera ameneyi kusatumikira dera limeneli. Ati azona kuno kumindimu ikhonjeni mabuliji ndi ambiri ngothyoka akubwera kumeneko Nyamata ameneyi. Mulanthireni kwambiri mpaseni voti. Ndikufuna anyamata otukula oona patali. Anyamata amene angatukule maderawo. Ndikufuna anthu ngati amenewo. Ati tabweresani zinalo tikuti Waisoni Machado Nyamata ooneka bwino kwambiri. Nyamata amene akuyenda ndi zitukuko nthumba mwake. Nyamata amene wayamba kale kumenyesa mabonanza sakubwera mocheza. Yosangozuka mama watulo lili kuno nkomati ndifuna kukayimirira kansala. Mwalezera uko muziti nyasa pano. Ife kunotu ulendo uno siti kupanga nazo zimenezo. Pano watu ndi Waisoni Machado ndi amene apano patingampase voti kuno. Musabwere kuno mkumazinamiza ndikumanena kuti pano pa ine ndifuna kuyimirira kansala. Dera lake liti. Lakhonjeni. Inu mukunamatu. Makoka inuyo mukatengeko. Mukunamatu inu kwambiri. Muganize kawiri katatu. Mwina mukambe yojesa ng'ombe bwa. Osa makadiesa nkumba bwanji. Simunga pikisani Nyamata amene Waisoni Machado. Nyamata amene wakonseka kwambiri. Khonjeni konsekani. Mikate konsekani. Kumazi takonsekani. Namiwa konsekani Ndombole. Salubeni. Kambalame takonsekani. Inu akwa Muhoma takonsekani kumeneko. Edwa musipi mujejere kwambiri mukamazinamiza kuti mwabwera kuzakhala ndiye mukunama kwambiri. Tiri pano ife tizauza anthu choona cheni. Tundathero mundirole kuti inenso ndichokepo apa ndibwadukepo ntathawa ndapatuluka ndapita ine. Mwana wa Visioni Waisoni Machado kubwela kusati pulumusa. Antu wa kucholo chonde kondwe nani kubwela kwa mwana ameneyo. Amachado takulandirani, Amachado takulandirani, Amachado takulandirani, Amachado takulandirani, Hawaii takulandirani, Hawaii takulandirani, Hawaii takulandirani, Hawaii takulandirani, Amachado takulandirani, Amachado takulandirani, Amachado takulandirani, Amachado